Bonzour, Misie Bond. Yow, mo espere zot bien. Non, mo espere tou korek. Non, mo pa vreman pran zot nouvel, avredir. Non, parski sa pa vreman interes mwa. Ting, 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 ting. Oui, Macro. Aujourd'hui, on va parler du vote. Encore. La dernière fois, je parlais de l'importance du vote et cette fois, je vais parler de la façon de voter. Parski klerman, mo pa dakor si dimoun ena enn lopinion politik ki pa parey ar pou mwa. Zordi, nou pou koz sa kiltir ansestral ki nou bann anset inn amene depi nilpar, ofet. Vot blok. Vot blok, se kan to vot pou tou kandida dan mem parti ki pe poze dan tou sirkonskripsion. Se kan to bliye dimoun pou ki to pe vote la ek to nek vot pou parti la. Parski to pa kas latet kan to dan bez, sa dimoun la kapav dan bez. To zis anvi to parti rant dan gouvernman. Sa dimoun la kapav zame pa'nn fer nanye pou to lavil ou to vilaz, me to pou met so nom laba kanmem. Li normal ki enn parti anvi to fer sa. Zot zis anvi rant dan gouvernman apre tou. Me kifer to fer li, twa? Ki to ena a gagne, twa? Deza k'avoir un parti préféré, bah, c'est un peu bizarre. C'est que tu ne votes pas pour des idées. Tu votes pour des équipes. News flash, pas Liverpool contre Europa League FC, ça. Ces équipes ne sont peut-être pas celles qui veulent le meilleur pour ton pays, ni pour toi. Donc, par rapport au vote en bloc, Stop it. Get some help. Quand il y a des candidats indépendants qui mettent toute leur vie en jeu pour travailler pour leur pays, pour toi et pour moi. Me Navin nou lerwa oubien Pravin nou Bondie inn dir twa ki bizin vot blok, donk kifer to fatig to mor servi to servo kan to kapav les lezot dimoun pran desizion pou twa?